Wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene akulira akuti Mulungu akumulanga pa dziko lapansi pompano. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Mwase Jumbe, amachokera ku Malawi ku Blantyre. Mnyamatayu amakhala ku Dubai. Adapita ku Dubai mu chaka cha 2020. Atafika ku Dubai adambogwira ntchito kwa shehe wina amene amatchedwa Mr. Abdul Shia. Mr. Abdul Shia ndi shehe wamkulu mu dziko la Dubai ndipo ali ndi maudindo ku boma. Ndi munthu olemekezeka kwambiri. Ndiye kudapezeka kuti mu nthawi imene ankagwira ntchito ndi Mr. Abdul Shia ankapanganso chibwezi ndi mtsikana wina amene amatchedwa Faham. Chibwezi chawo chidayambika mu chaka cha 2024 ndipo china chilichonse chinali bwino. Faham ankasambisidwa ndi ndrama zochoka kwa Mr. Abdul Shia. Galimoto anampasa ndipo ankampangira lendi nyumba yabwino kwambiri. Ndi amakhala ndi mu chaka cha 2025 kudapezeka kuti Faham adatenga mimba ya Mr. Abdul. Kenakono adawafikira Mr. Abdul, adawauza kuti Mr. Abdul, ine ndatenga mimba yanu ndipo panopa ndatopa ndikubisidwa, ndifuna anthu andidziwe kuti nanenso ndine mkazi wanu, chonde pangani zimenezo. Zotsatira zake Mr. Abdul Shia sizinamvekere bwino chifukwa chakuti mimba imene mkazi amapeza musanakwatirane akuti ku Chisilamu ndi haramu, ndi tchimo. Ndi zimene zinapangisa kuti Mr. Abdul akhale ndi obalalika. Anthu ambiri akadziwa kuti shehe ameneyu wapeka mimba panja, dzina lake lisanduka chitonzo, anthu asiya kumulemekeza. Ndi adamuuza Fahamu, uziwa chani, zimene zizi sindifuna kuti zibwere kugulu chifukwa chakuti ndi ndi maudindo, even kumpingo ndi ndi udindo. Ndi akadziwa kuti iwe watenga mimba yanga ndipo sitinakwatirane, zisanduka chitonzo, komanso kubanja langa zisanduka chitonzo, chonde usatero. Fahamu sankaiva, sankamvetsetsa. Zotsatira zake Mr. Abdul Shia adamuuza Fahamu, uziwa chani, ndipase nthawi ndiganize kaye. Ndi zinthu zimenezi zinkawadya mu mtima. Kenako adamfikira Mwase amene ali PA wawo. Adamuuza Mwase, uziwa chani, ineyo ndapeka mimba kwa mtsikana uja, koma mtsikana uja akunena zakuti. Mwase adapanga pulani, adauza bwana ake, musavutike, mtsikana ameneyo tipeza njira yomukhalisa chete ngati sakufuna kukhala chete. Mwase adapanga pulani yake iyi, anapeza anthu okuti ampange kidinapu mtsikana uja, ndipo mtsikana uja adapangidwa kidinapu. Atapangidwa kidinapu, makidinappers aja ankafuna ndrama kuti ampange release mtsikana ameneyo. Adayimba foni kuwayimbira mayi yake afahamu. Mayi yake afahamu ndrama zimene ankanena makidinappers aja analibe. Koma bwino wake Fahamu akukhala ndi mayi yake adawafotokozera kuti ine ndipapanga chibwezi ndi shehe wakuti ndi ndrama amandipasa china chilichonse chimene ndikufuna. Ndi mayi yake aja adapita kwa shehe uja, kwa Mr. Abdul. Oyamba kumfikira adali Mwase. Mwase adauza Mr. Abdul. Mr. Abdul adamuza Mwase apase ndrama. Mwase adatenga ndrama adapasa anthu aja, ndipo Fahamu adapangidwa release. Ndi atangokhala mu Juni muja, mene amafika pa 25 Julai, Fahamu anamwalira. Koma kuti mu nthawi imeneyi ankadikira kuti Mr. Abdul apange plani yakuti ambwerese poyera ngati mkazi wawo. Ndi zotsatira zake adamwalira. Atamwalira chonchija mtembo wake adapita nawo kuchipatala. Atafika kuchipatala kuja adauza kuti munthu uyu marumbo ake amanyenyeka. Ndi zimene zapangisa kuti amwalire. Zotsatira zake maliro adakayika, china chilichonse chinatheka, chinali bwinobwino. Apolisi sanagwire ntchito yofufuza zindizi chifukwa chakuti imfa ija idaoneka kuti ndi achilengedwe. Komano mayi yake afahamu sankaziwa kuti mu nthawi imene anapangidwa kidinapu Fahamu akumusunga mchirokosi, anthu aja ankampasa chakudya, ndipo chakudyacho chidali cha slow poison. Ndi zimene zinapangisa kuti Fahamu akhale bwinobwino kwa masiku ochepa, kenako amwalire. Ndi makolo ake afahamu sanaganizire kuti ndi munthu wina ake amene anapanga zimenezi. Ndi amakhala ye. Ndi mu chaka cha 2026 ichi mwezi unowu kwapezeka kuti mkazi wa Mwase amapita ku tawuni. Ndi akupita ku tawuni pamodzi ndi ana ake anapanga ngozi, galimoto idagudumuzika. Koma kuti mu nthawi imeneyi Mwaseso amene anapita limodzi kurani kuja ndi mkazi wake, koma iyeyo adauza akazi ake kuti tsogolani, ine ndupezani pambuyo ndikubwera. Ndi zimene zinapangisa kuti Mwase apulumuke. Ndi pamene Mwase amabwera poyera kumakamba zinthu zimene anapanga kwa Fahamu, anakazipereka ku polisi ndipo anafotokoza china chilichonse mmene zinakhalira. Panopa shehe uja wamangidwa pa mulandu okupha Fahamu, komanso iyeyunso wamangidwa pa mulandu
otenga gawo pokupha Fahamu akuti Mulungu akumulanga pa dziko lapansi pompano. Akuluakulu, ende ndi zoonadi ndimakamba nthawi zonse, zinthu zina zake zikuchitika m'moyo mwanu chifukwa chakuti munalakwira wina wake. Akuluakulu, osazayerekeza kukhumudwitsa mzimu osalakwa, osazachosa moyo wa munthu. Lamulo lochosa moyo wa munthu limachokera kwa Mulungu, komanso lamulo limeneli si la inu ayi, sudi ndo wanu ochosa moyo wa munthu. Akuluakulu, mzimu wa munthu ndi chinthu chovuta kwambiri.